Mejuah-juah, nande bapa, senina ras turang, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. I bas wari enda siungkuti me pekan doata wari tah berngi si pelimaken. Janah ope denga sibegiken Kata Dibata, bage pe renungenta, pekan doata wari si pelimaken enda. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si dem alu perkuah ate, si enggo mereken kesempaten si meherga man kami, guna ngelakoken pekan doa wari si pelimaken enda i bas tep-tep jabu kami sekalak-sekalak. I bas paksa enda Tuhan, tuhu-tuhu kami ngataken bujur man baNdu. Janah sura-sura kami anak-anakNdu Tuhan, i bas wari si pelimaken pekan doa kami enda pe, ate kami mbegiken kataNdu. Gelah arah kataNdu kami iajari, kami ilatih, guna kami ngasup bagi si nikataken tema umum pekan doa kami enda, e me gelah kami ngasup nehken pertoton sapat kami. AjariNdulah kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu si nibegiken kami, ngasup kami ngangkaisa, janah ngasup pe kami makekenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. KemahenNdu si ninehken kataNdu pe, Kam si ngajarisa, gelah ngasup ia Tuhan, nehken kataNdu, petangkas sura-suraNdu, nandangi kami kerina anak-anakNdu, si menonton video enda, ntah pe si megiken kataNdu enda. Enda me toto kami man baNdu, Bapa. Begiken kami dage kataNdu, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta, pekan doata wari si pelimaken enda, tersurat i bas Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7. Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7 bagenda katana. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur. Isampatinalah kalak si kekurangen, italukenlah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam. Kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga. Kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi palas renungenta pekan doa wari si pelimaken enda. Nande bapa senina ras turang, i bas pekan doa wari si pelimaken enda, kita ibabai ertoto guna pemimpin bangsa. Arah tema enda, enda sada bagin denga ras tema umumta, e me sehkenlah pertoton sapaat. Janah i bas wari enda, khusus kita enda ibabai ertoto guna pemimpin bangsa. Menjadi pemimpin, e me sada dahin si labo menukah. Ula lebe kita ngerana kerna menjadi pemimpin i bas bangsa ras negarata. I bas kita memimpin jabu, bahkan mungkin memimpin dirita sendiri saja pe, labo kerina kita ngasup, labo kerina kita beluh. Enda memimpin bangsa, tentu enda sada tanggung jawab si tuhu-tuhu mbelin, si tuhu-tuhu labo kerina kalak ngasup ndahikenca. E maka ibahan pemilihen bage. E maka ibahan pemilihen. Sebab labo kerina lit talentana, lit kengasupenna, lit kinibeluhenna guna memimpin. E maka ibahan me pemilihen. Janah i bas si pe pemimpin enda la terlepas arah litna kelebihen bage pe kekurangen-kekurangenna. Jadi kuga pe enggo pe ipilih pemimpin e, Janah ikataken bahwa pemimpin si ipilih e me pilihen Dibata erkelangken masyarakat. Tapi pasti lit lalap kelebihen ras kekurangenna. E maka guna si perlu lalap ia sitotoken, perlu lalap ia sidukung i bas pertotonta man Dibata. Janah peran pemimpin i bas tengah-tengah bangsa ras negara enda sangat menentuken kal kerna kemajuan, bage pe banci saja erbahanca mundur bangsa ras negara enda. Jadi dua gendangna peran pemerintah enda. Banci erbahanca masyarakat enda semakin damai sejahtera, banci ka erbahanca masyarakat justru ngenanami kiniseran. Enda banci siidah i bas negarata pe. Lit pemerintahenta si mensejahterakan masyarakat. Tapi pernah ka nge lit pengalamenta bahwa lit ka nge enda pemerintahan si justru maba kiniseran man masyarakat. Jadi enda me ia peran pemerintahan enda i bas tengah-tengah kegeluhen berbangsa ras bernegara. I bas Masmur 72 ayat 1 seh 7 si jadi ogenta ndai, e me judulna ndai, judul perikopna enda, Toto man Raja. Jadi pertoton enda ikataken ndai i bas Salomo nari. Tapi enda situhuna pertoton enda inspirasi, ntah pe enda erpalasken pertoton Raja Daud. Enda banci kari siidah i bas Masmur 72 ayat 20. Jadi i bas pertoton enda ituriken ndai kerna pengarapen, pengarapen man Dibata, kerna sekalak raja si memimpin bangsa, ntah pe si memimpin umat pilihen Tuhan. E me si pertama ndai ikatakenna, gelahna raja si memerintah e, e me raja si mengerti, si memahami undang-undang Dibata. Ntah pe banci kataken pemimpin si niarapkenna e, e me pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Enda me pengarapen i bas totona ndai. Gelahna pemimpin si memerintah e, ia erkemalangen man Tuhan. Bahkan labo saja ia, tapi rikut pe ras anak-anakna. Ras jabuna banci kataken me. Ras jabuna pe siidah bahwa erkemalangen man Tuhan. Adi mimpin jabuna pe lenga bo ia ngasup bagi katata ndai, apai ka enda memimpin bangsa ras negara. Jadi tuhu-tuhu jabuna bage pe kegeluhen kinitekenna terpimpin ras erkemalangen ia man Tuhan. Janah si peduaken ndai ikatakenna, gelahna pemimpin enda memerintahlah ia alu adil, alu kebujuren. Man kalak si bujur ibereken si mehuli, ibereken pemerintah si mehuli, man kalak jahat patut iukum. Misalna i bas daerahta enda, adi lit si ngelakoken si salah, patut iukum. Adi si bujur, patut enda ihargai, patut enda sidukung. Enda ndai me si nisurakenna ndai. Janah si peteluken nina ndai, gelahna ia nggit ngerungguken. Nggit ngerungguken persoalen-persoalen kalak musil. Tuhu-tuhu ia enda pemerintahan si ipilih enda. Pemerintahan si memimpin bangsa e, tuhu-tuhu ia nggeluh merakyat, bermasyarakat ia. Iperdiatekenna min keperlun-keperlun masyarakat. Keleng min atena masyarakat enda. Labo guna ia ndatken jabaten saja, maka ia keleng man masyarakat. Tapi memang tuhu-tuhu arah pusuhna si mbages nari, arah perukurenna si bersih nari, ia merakyat, ia ngkelengi masyarakat. Enda me ndai pengarapenna. E maka pengarapen si peempatken ndai, maka raja e banci min mabai bangsa, mabai kita rakyatna enda nggeluh nembah man Dibata, nggeluh beribadah man Dibata. Jadi pemerintah si mimpin enda pe mereken jaminen, ntah pe mabai masyarakat nggeluh erkemalangen man Dibata. Adi bas negarata enda, gelahna pemerintahenta min enda banci mereken jaminen beribadah man kerina agama, sebab kita melala agama i bas negarata enda. Jadi pemerintah si memimpin e tuhu-tuhu ia me banci mereken jaminen arah kebijaken-kebijaken, arah undang-undang si ibahanna, mereken jaminen man banta guna beribadah man Dibata. Jadi enda me si nisuraken pemerintahen ndai, raja si dem alu kinibujuren, si banci maba kemakmuran, maba kesedame sejahtera man masyarakat. Enda me si nisurakenna ndai. Nande bapa senina ras turang, kepemimpinen pemerintahen bagi si nikataken i bas Masmur 72 enda, mungkin sulit kal nge enda siidah kinatana, ntah pe siidah enda jelmana pemerintahenta enda i bas paksa genduari enda. Mungkin mesera nge kita ndatkenca. Mungkin banci kataken menam-menam la lit bage lah ia. Sebab tuhu-tuhu gambaren si nigambarken pemasmur ndai, gambaren yang ideal, gambaren si nisuraken kita kal. E me pemerintahan si bujur, adil, merakyat ndai me bage. Tapi aminna lenga pe lit si jumpai pemerintahan si bage. Tapi sura-surata, tapi arah pertotonta enda, e me gelahna menuju ku je min pemerintahenta enda. Menuju ku je min masyarakatta enda. Menuju ku bas masyarakat yang adil, masyarakat yang makmur, masyarakat si nggejapken kemalemen ate ras tetap erkemalangen man Dibata. Jadi kebujuren dingen kegeluhen si malang man Tuhan, keadilen e erdalan ia ras-ras nina ndai. Em ia sura-surata, em pengarapenta arah totota nandangi pemimpin bangsata pe termasuk bangsata Indonesia enda. Jadi enda me pengarapenta, enda me tujuanta selaku masyarakat, selaku pemerintahan, enda me si lalap sitotoken i bas kegeluhenta. Enda me si jadi tanggung jawabta, sebab Dibata erngena ate kal. Adi i bas Masmur ndai ikataken, erngena ate kal gelahna masyarakatna enda notoken pemerintahenna. Sebab adi masyarakatna ras pemerintahenna enda radu-radu notoken, radu-radu sikeleng-kelengen, enda mereken dame sejahtera, mereken pasu-pasu man banta. Jadi sedalanen kepeken, nande bapa senina ras turang. I bas situasi genduari enda pe, pemerintahenta enda banci kataken menghadapi situasi perbeben i bas mengatasi wabah COVID-19 enda. Melala kal tantangen si ihadapina. Sebab adi siidah, kalak si terinfeksi enda lalap enda reh tambahna. Tentu pemerintahenta banci kataken menghadapi perbeben si cukup berat i bas memimpin bangsa enda, i bas mensejahteraken kita, termasuk pe i bas menyalurken bantuan-bantuan sosial. Melala kal tantangen, melala datana lenga tepat, e maka enggo salah sasaran maun-maun bantuan sosial enda. Nca jungut-jungut ka kita, merawa ka kita, tentu reh tambah-tambahna perbebenna i bas memimpin bage pe memerintah kita bangsa Indonesia enda. E maka perlu kal topangenta arah pertoton sapaatta man Dibata, pertoton sapaatta kerna pemerintahan bangsa enda. Gelahna arah topangen doa enda, kita ikut nampati. Kita ikut nampati bage pe mendukung pemerintahenta i bas mengatasi wabah virus COVID-19 enda, bage pe ras dampak-dampak si debanna. Ikut kita muat bagin guna nampati ia. Sabap adi nambarisa ningen, nambari kalak si terinfeksi enda, labo enda kerina kita beluh. Bahkan mungkin mbiar pe kita. Maka arah tototalah gia kita ikut nampati pemerintahenta, ikut mendukung pemerintahenta guna mengatasi COVID-19 enda. Janah pertotonta nandangi pemerintahta enda pe banci cidahken arah tindakenta si disiplin, si mengikuti aturen-aturen pemerintah guna mengatasi COVID-19 enda. Jadi ula la perlu si usih, misalna lit genduari enda geraken nina, Indonesia terserah nina. Erate-ate saja kena kerina nina ka. Enda mungkin keputusasaan, keputusasaan tenaga medis, bahkan mungkin termasuk pe tim penanggulangan bencana COVID-19 enda. Erkiteken idahna masyarakat Indonesia enda melala kal si erate-ate, melala kal si la nggit ngikuti aturen, la disiplin i bas mengikuti undang-undang pemerintah mengatasi COVID-19 enda. I bas si e, la kita selaku kalak Kristen, labo perlu si usih kalak si erate-ate ndai. Tapi kita tetaplah kita mengikuti aturen si nibahan pemerintah. Sebab aturen si nibahan pemerintah enda pe ersura-sura guna mereken keselamaten man banta. Jadi ia ipake Dibata guna menyelamatkan kita, guna mencegah gelahna ula kita terinfeksi, mencegah kita gelah ula terinfeksi COVID-19 enda. E makana, marilah, radu ras kita notoken ia, tapi pe radu ras kalah kita ngikuti aturen-aturen si nibahan pemerintah. Sebab enda guna kiniulinta radu ras. Enda guna keadilen man banta radu ras. Jadi sikutkenlah enda alu mehuli. Labo perlu sikut-ikut Indonesia terserah, sibegiken katana, sibegiken aturenna, tapi labo perlu sidalanken nina. E labo perlu siusih. Enda labo perlu sibagiken ka man masyarakat, sidalanken ka i bas jabuta. Rate-ate ndai la perlu. Tapi sikutkenlah aturen. Ade ula kita pulung nina nterem, ula lebe kita pulung. Ula kita lebe keluar kota, ula lebe kita enda gawah-gawah nina. Sitahan lebe, sitahan lebe. Lang kerina nge kita enda, perlu nge enda kita gawah-gawah. Perlu lit nge enda keperlunta i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Sipake maskerta nina, sipake maskerta. Gelahna arah si e banci sicegah penularen COVID-19 enda. Jadi, enda pe termasuk dukungenta. Enda pe termasuk totota nandangi pemerintahen bangsata enda. Janah i bas akhir tahun enda seharusna i bas masa-masa gundari enda kap silakoken enda proses pilkada. Tapi enda rencanaken nina akhir tahun. Adi la kari dorok akhir tahun, mungkin kari banci silakoken tahun si reh pe. Pemilihan kepala daerah. I bas pemilihan kepala daerah enda pe, adi kataken ndai kita ertoto guna pemerintahan bangsata. Lit ndai sura-surata kerna pemerintahan bangsata si adil ndai, pemerintah daerahta si bujur ndai, si merayat ndai. I bas kita menghadapi pilkada enda pe kari, radu ras kalah kita mendukungsa kai si nisuraken kita ndai. Pemerintahan si jadi idamenta ndai, bagilah ini. Pemerintahan si adil ras si bujur ndai. Jadi la erpalasken lit iberekenna man banta sen, lit iberekenna man banta imbalan. Kuga nge enda ombangna ninta kari. La erpalasken si, tapi erpalasken kai si nisuraken i bas toto, i bas pertoton guna raja bagi si nikataken pemasmur ndai. Adi i bas sanga pilkada e kal ngenca ia nampati masyarakat, enda labo nampati, tapi memanfaatken masyarakat gelarna. Tapi sidaramilah pemerintahan, calon pemimpin, si tuhu-tuhu enda memang selama enda pe sidah ia merakyat. Sidah ia enda tuhu-tuhu nggit ia ngerunggui ntah pe nampati masyarakat. Bage. Jadi labo sanga pilkada e ngenca idahina kita, keleng tempatena kita, tapi i bas ia memerintah kari lanai atena keleng. Labo man pilihen pe nari si tuhu. Tapi kai si nisuraken kita ndai, kai si sikataken Kata Dibata ndai, enda me sibahan jadi kegelementa i bas memilih pemimpin, i bas memilih pemerintahen i tengah-tengah negarata enda, i bas tengah-tengah kutata pe termasuk. Bage me ia. Janah si terakhir, kita selaku masyarakat, mungkin banci saja lit kekecewaanta nandangi pemerintahenta. Mungkin saja nge me bage. Banci saja siakap selama enda pemerintahenta enda la adil. Siakap pemerintahenta enda la mensejahteraken kita. Mungkin melalalah siidah kekurangan-kekurangan pemerintahenta, termasuk pe mungkin pemerintahan kutata. Tapi lit pe kekurangan pemerintahenta enda, labo enda perlu sipebelin, labo enda perlu sibahan enda jadi dalanta guna lalap mengkritik ia. Tapi bahanlah enda, gelahna enda jadi dalanta guna tetap notoken ia. Ula kekurangan-kekurangan ndai mpengadi kita guna notoken ia. Tapi lalaplah sitotoken ia, sidukung ia, bekerja samalah kita ras pemerintahenta, gelah arah si e pe tuhu-tuhu pemerintahen si suraken kita ndai banci terwujud, banci teridah nyata, tergejap i bas kegeluhenta. Janah arah kai si lakoken kita kalak Kristen pe, arah kita notoken pemerintah enda, arah kita ikut mendukung pemerintahenta enda, adi enda guna kiniulin bangsa, enda banci terpuji termulia gelar Tuhan. Kita jadi perkakas Tuhan guna maba kejuah-juahen nandangi sekelewetta. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si enggo begiken kami, Kami singetken, kami ibabai, maka kami selaku anak-anakNdu, peran kami selaku masyarakat i bas tengah-tengah negara kami enda, si isurakenndu e me gelahna kami pe ikut mendukung, ikut notoken pemerintahen kami, gelah idalankenna tanggung jawab bagi si enggo ipercayakenndu man bana, Tuhan. Gelah idalankenna kuasa si rehna i bas Kam nari, mereken dame sejahtera, mereken keadilen nandangi kami, bangsa ras masyarakat negara kami enda. E maka Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah Kam ka tetap si ngajari pemerintahen kami, si mereken kepentaren man bana, khususna i bas menghadapi krisis bagi paksa genduari enda erkiteken wabah COVID-19 enda, gelahna ia pe tetap ngasup Tuhan, berusaha mengatasi wabah enda, mensejahteraken masyarakat, ras njaga masyarakat gelahna tetap mejuah-juah, tetap sehat-sehat, janah banci tuhu-tuhu arah si e pe Tuhan. Tuhu-tuhu kami tetap muji ras pebadiaken gelarNdu saja. Tuhan Dibata, enda me toto kami man baNdu, Tuhan. Endesen kami dage toto kami enda, pemerintahen kami bage pe kegeluhen bangsa ras negara kami. I bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.